Kipa umin, tuni lha hin sermon a kalut masangin, tu chunga kahung kalsonna hin mun phabep ma hin question kamu jingin, clarification khat bol kanomin. Itia ahile CBA hi nana dalha ham, ti ahi. Hiche hi clarify khat kabol lou ahile, kalungthim hi nomlou dingin aumin. Hijeh chun, neina hethem uvin lang, sermon kache masangin hiche hi kaga sei nome. 1982 March lha a pat a hi Chongthu Baptist Association a hi na kahin toh pen ahin, 2004 chan hi kahin tongin, katohna phat sung hi kum 23 alhingin ahi. Ahile, kum 23 kahin toh chai nunga hi full pension kamuna ding hi kum 2 bou vat ahitai. Ajeh chu hiche phat laiya chu ama service hi kum 25 hiding, akum kum 50 hiding. Hiche hi dan ana um lai ahi. Full pension kamuna ding hi kum 2 bou ana vat in ahi. Ahile hiche laitah hin Ichaigou janga houbung pastor in kana umin, hichea kana umnau hin, kapa hi 2002 chun eina dalha tai. Abanin kanu ahung dammo kit in, LM Mani kiti ama koma kaga vetsah ahile, endoscopy ala in, hichea aman asei chu, nanu hi cancer, stomach cancer ahi, lha 6 val hing talou ding ahi, atin ahi. Kahung doh chun nommo kasa lheh jengin ahi. Ahivangin kanu koma hin hitin kaseiyin ahi. He nu, Chongthu Baptist Association a Pakai lenggam na katoh ahin. Hijeh chun tua hi pha nasah ding ahile, Ichaigou janga hin in khat sang kating, phailei lou rah khat chom kating, hilai muna hin kichun ta, cheng tau hite, katin ahi. Aman eidonbutna chun ipi asei em? Ajeh chu ipi jeh ham iti ahile, ikichou louva, khoken hi dalhah louva ahile, Chongthu Baptist Association kivaipohna constitution dungjuiya hi worker khat chu Chongthu houbunga um teitei ding, cheng ding ti dan aumin ahi. Hia chu Chongthu a hi na katoh jom ding ahile, khoken hi dalhah u angaijin ahi, kati ahi. Aman aseina chun, Boi, nathusei hi mi naopa hile chun kanel ding khat jong aumpon ahi. Ahivang mi upa nahi tah jeh hin, nathusei hi kanel dingin aumtan, kakiphalam lheh e. Hijongle nommo sah. Tu kathi kona mun danga neipuidoh ding vang kanom tapoi. Ajeh chu mi upa nahin nang napotna hile nanung kahin jui ding ahi. Ahinla tua kin kadeipi pen tah hi, napu napate gulupna muna chu kei jong kakivui nom ahitai. Mun danga vang neipuidoh ahi, ti hi khatna asei. Ani channa asei chu ipi ham iti ahile, sopi pasal gup numei thum nanei in, abonchauva hi khoken a um ahiuvin. Nangin nadalhah ahile, nopni dan niteng le nang louva phathei khatcha hung umlou ding ahi. Hiche niteng chule nang jong nahung genthei ding, nanaote jong hung genthei ding ahi. Athum channa kitna, khochen dolai vet kitna ahile, khokente hi ucha thum chilhah nahiuvin. Nang hi tua haosate hi gam nabang anei ahile, agam lo ding nahi. Hitia chu nang lailai in khosung chu nadalhah ahile, nasopi nou nanao jong hung lhase ding ahi. Hicheng thil thum chu asei in ahi. Hiche phat hin kei jong kakigel in ahi. Kanu thusei ho hi adih mo ti ding khatcha kahepoi. Dih kasa soh kei in. Ahivangin Pathen in ipi agel dem ti hi kalungthim a kagel kit in ahi. Kichaigoi anga kaumna mun a chun Pathen henga taona kanei tan. Nikhat nilhum kei in Pathen kadong in ahi. Ahivangin Pathen a kona donbutna imacha kamu pon ahi. Ajing nikhon Pathen henga katao pha kit in, an ngol in katao kit in. Nilhah lang pung 2 makhai ti vel in Bible chang khat a konin Pathen in eihoupi in ahi. Hiche Bible chang chu ahile Mark sut Kipana Thupha bung 4 chang 35. Hungun agal langkhat galkai tau hite, ti Bible chang hin Pathen in eihoupi in ahi. Hiche phat a chu Chongthu Baptist Association kanatohna hi ngai lheh jongle, tongnom lheh jongle, kache angaitai tia hi kigel lhahna kanei a, Kanan Phai Executive Council a chu voluntary pension kana thum ahi. Hiche voluntary pension kathum jong chu kamo thum ahipoi. Ajeh chu danpi dungjuiya hi worker khat in kum 20 ahin toh jou tengle, anom ahile voluntary pension akilah thei ahi ti provision um ahi. Hiche jong chun permission eipe ahitai. Ka family problem jong chu dalhah thei ahitapoi. Hiche a chu nop le da thu hilouva, voluntary pension kana kithum a, in langa Khoken kana jot ahi. Ajeh chu Khoken chu ahitia pat a Kuki Baptist Convention noiya ana um jing kho khat ahi. Hiche chu ahijeh a chu kana dalhah ahi. Koi tabang ham khat in gel le, Reverend pu hi abol lhaset u ham, lungnom mo a dalhah ham tia gel jong um inte. Ahivangin hiche chu ahipoi. Ken imacha lhasetna jong kanei pon, lungnom mona jong kanei pon. Amavang ka family problem pa chu, kei a dinga chu, mi upa khat hina dalhah theilou dinmun a um phat a chu, dan dungjuiya voluntary pension kakilah a, in lama ana che jou kahi nahi. Alhaset jeh ahi, alungnom mo jeh ahi tia interpret bol ho chu, ama lunggel asei ahi, kadalhahna jeh chu vang chu hilou ahi, ti hi tuni lha mipi ho koma clarify kaga bol ahi. Alhase a lunghang kahi a le, tuchung nikho hi ipi kahung hol dem? Hung jong kahung lou ding ahi. Hiche pa chu ahung kikhom mipi ho jousen jong nahetthem diu Pakai mina kahin tem u ahi. Hiche chu amasa kaga seinom hihen lang, tun Pathen thu inga nalut tau hite. Na insung kisemtup ta ti hi thupiu ahi. Lhunkim nilhah tarik 24 nilhah chun insung semtupna dinga thil khoh manchah thupi pen chu Bible Pathen thu hing ahi. Pathen thu toh kitoh a inchen sem angaiye ti thu chu kana sei tai. Ajing nilhah in insung semtupna dinga chu insung mipa kiti hi phattheiboh konna mipa ihiu angaiye. Ihinkho pau, Pathen deiya hinkho iman pau hi insung semtupna dinga thil khoh pen ahi ti chu ani channa kana sei tai. Chule janlhah chun insung semtupna dinga thil khoh khat chu kitahna muchi tu angaiye ti kana sei tai. Tuni lha a sermon li channa ingai diuva kadei chu ahile, insung semtupna dinga hin chate semtup angai masai ti hi tuni lha a topic ding uvin kahin lhen in ahi. Hiche na dinga hin Bible chang mun phabep hin sim inge kate. Matthew bung 18, chang 6, chang 10, 14, 19. Hiche ho hi abanban in hin sim inge. Ahin koi hijongle keima eitahsan hiche neocha ho lah a khat kipelhusah chan chu, angong a sumhei song lentah kikhai hen, twikhanglen thuhtah sunga kilhahlut le ama dingin aphajo. Chang 10. Kihong phauvin, hiche neocha ho lah a khatcha jong nahsah mo hih un. Ijeh inem itile kaseipeh nahiuve, avantil teuvin vana um kapa mai chu amu jing uve. Chule iti nangaito uvem? Abana chang 14. Chutobang chun hiche neocha ho lah a khat toh amanthah ding hi vana um napau lunglam ahipoi. Chang 19. Tahbeh a kaseipeh kit nahiuve, leiset chunga hin nalah uva mi ni lungkhat tah a thilthum neiya tauva ahile, athum chan u chu vana um kapan abulhit peh ding u ahi. Pathen in athu isimdoh u chu ibonchauva dingin phattheiboh tahen. Ka inkote ho, inchen semphatna ding le insung semtupna dinga manchah thupi mama khat chu chate semtup hi angai masang e. Tunin eiho nu le pa khang ahin, sum le pai a crore a crore koldoh u hitin, building asong asong sadoh u hitin, jeep le car ijat lamdoh jongleu hen, ichateu hi Pathen mi ahilouva, chule chapa ching ahilouva, chapa pha ahung hilouva ahile, ikholdoh ho jouse chu aboncha kum khat sunga chai jeng thei thil ahi nahi. Hijeh chun ikhonung uva inchen u semphatna umna ding, akhantou theina ding, kikhelna hung um theina ding, chule ikhosung u, ihoubung sung u, inam sung u semtup le kikhelna um theina dinga thil khoh pentah chu ichate Pathen deibanga ikhokhah diu hi pate imopohnau lentah ahi ti tuni lhah in kasei nom in ahi. Amasapen tah in chate chunga imopohna lah u le chate ikhokhah ding dan u, number 1 na kasei nom chu, tua Bible chang ihin simdoh chang 14 chu ivet le, hiche neocha ho lah a khat toh amanthah ding hi vana um napau lunglam ahipoi, ati na. Hiche lai hi ivet nai le amasapen in Christa huhhingna hung sunga puilut ding hi pate imopohnauva akhoh masapen tah ahi ti hi kasei nom in ahi. Ipi jeh inem itile Bible ivet na hile, First Timothy bung 2 chang 4 na chu ivet na hile, mi jousen huhhinga umna le thutah hetna chu nei cheh hen, mu cheh hen hile, hichu ama lunglam ahi, ati na ahi. Psalm number 127 chang 1 na ivet kit na hile, insa Pakai pen lou le insa hon penna beiya sa u ahi. Khonga Pakai pen lou le khonga pa mohseh a jan hah khovah ahi, ati kit in ahi. Hiche ho jouse hi iga vetkhom a hile, ichateu hin Christa aneilouva, Christa toh kitimatna aneilouva, huhhingna aneilouva ahile chun, amaho hi lhagaova mitcho tobang ahiuve. Jesu neilou hinkho kiti chu amitcho toh thakhat chet ahi. Chule mitcho masanga hin ipi um am iti ahile, accident to ding tilou adang aumpon ahi. Youth camp a nungah khat counselling a hung lutna aume. Amanu hi, "Boinu, ipi naboina um ham?" tia kadoh laijin, thu seithei talouvin akap tan ahi. Lhasetah in lainatah in minute 10 ti vel hi lhepbi jou louvin akap tan ahi. Hichun ahung bi phat in, "Ipi ham naboina seiyin," katin ahi. Aman hitin aseiyin ahi. "Oi pu, doma khat kana neiyin ahi. Kadomapa hi kalungthim sehseh na pe leng pha ding ahin, katahsa jong kana pe kha tai. Khonung in kave na hile amapa hi AIDS natna nei mi ana hi kit in ahi. I kati ding hitam, atin akap pha kit tan ahi. Hiche laitah hin kalungthim sunga hung kilang chu ipi ham iti ahile pate ho. O, hiche nungah nu cha hi chapang cha ahi laiya pat in, anu le apa ten Christa huhhingna hung sunga ana puilut u henlang hile, tunia hiche athilto pa hi ato lou ding ahi. Amen. Hiche kalungthim a kilang in ahi. Tun vang kakisih e, kabolkhel tai ti henlang, adongma pa chu kikhenpi henlang hijongle, ama a kona kilah son AIDS natna pa vang chu akikhenpi thei talou ahi. Hiche jeh chun Christa neilou jeh in lhagao mitcho ahin, amasanga accident ato ding pa chu ahetapon, accident ato tan ahi. Hiche tunia eiho ichateu jouse masanga jong umsoh kei ahi. Hijeh chun tunia hin kasopite ho, pate ho, kavetna hile atamjo hi khangdong chacha ihi nalai uvin. I football peh kichep dan u jong kavetna hile, goal lhang tabang in ikichem thei nalai uvin. Tamtah hi phat hi ilhaso lou diu, ivaigei naipouvinte, vaigei naiponte ti hi katahsan in ahi. Hiche jeh chun tuni hin question khat kibol henlang hile kanom in ahi. Ajeh chu mipa khat in a common room a hin vote tax khat akikhai in, hiche vote tax a chu ipi asei em iti ahile, hiche insung mite hi khatvei le hung kiholmo diu ahi, ati. Kholai leng ho chun avet uva ahile kidang asa uve. Ipi naseina, ipi nabolna hiche vang natah ham ti nadong un ahi. Aman aseina chun ipi adonbut nam? Ajeh chu ken jong Christa huhhingna kanei tan, ka inneipin jong anei tan, kachate jousen jong Christa huhhingna nei cheh tauvin, rapture nikho tengle, kei le ka inneipi le kachate kabonchauva, chunglama Pakai lamtoa rapture a che ding kahi tauvin ahi. Hiche ni teng chule mi pengthah lou, vannoiya dalhah um hon keiu insung ihin holmo diu ahi. Hiche chu kaseina ahi ti chu. Pathen thangvah in um hen. Ahile hiche vote tax pa hi nang common room a tah ding hile nakitah ngam ta diu vem? Hiche question hi kidong cheh leu hen kanom in ahi. Pa khat hina, nu khat hina, koi ham acha ngailu lou? Khosung le veng sunga function khat, marriage khat, gollhah khat, nehkhom khat hung um ahile, nu le pa te, an nehna lah a hi kachate jao hinam tia imitsi a ichin u hilou ham? An kho khat seh seh aneh lou diu bon idipdam uva ahile, tonsot golvahna ankong umlouva, damun a che diu khohsa lou hela, pate i um diu vang chu adih poi ti kasei nom in ahi. Hijeh chun nachate huhhing a um hinau. Nu le pan ngailu lheh jongleu hen chate huhhingna vang ipe thei pouve. Ahivang huhhingna lampi vang ikommu thei uve. Huhhingna nei theina diuvin lampi isempeh uve. Home crusade ibolpeh thei uve. Chapang camp, salvation camp ibolpeh thei uve. Hijeh chun tunin nachate dinmun nahetchen hinam pate ho? Langol a ka um laiyin, Evangelist Chingboi Kholai leng jingkah khat ahung in. Hung tou, hung tou Chingboi, ipi thu hitam? He u, vangam census bol a hung kahi. Bol o, bol o, ipi tina bol ding ham katin. Kei chu atot dan a kagel. Aman hitin eidong in ahi. He u, nangin itia Christa nakisan hitam, ati. October tarik 31, 1981 kum a Christa kana nei ahitai. Ahile ka u Hoinu la, ati. 1982 March lha a Geljang Crusade a chu aman jong Christa ana kisan ahitai. Ahile Chongboi le Lelboi la anei lhon ta am, ati. Henge anei lhon tai. Aigijang chapang camp a keima tah speaker hina in, counseling kana bol in, hiche Aigejang chapang camp a chu Christa ana kisan lhon tai. Ahile Nengcha la ati kit in. Nengcha hile 2006, April tarik 10 in, Langol teenager camp a Christa ana kisan tai. Ama gu hilouvin, anao Mimin jong April tarik 10, 2006 nilhah chun Evangelist Missionary Ningkhuchin Counseling hina in Jesu Christa ana kisan lhon tai kati ne. Hitia chu ban neicha kasei soh kei chun ama akipah lheh jeng in ahi. Hou lamkai tamtah ho hitia kahin doh soh kei ahi. Ahivangin nangin naji nachate huhhingna nahetchen banga hetchen hi pastor dang a kahin mu poi ti ahi. Achuti ahile ka inkote ho, pastor ho insung jeng, pastor ho jeng in jong achate huhhinga um hivam, umlou hivam ti chu ahetchen louva ahile, milham ho chu ichan gei aphadem ti kalungthim a pohna lentah kanei in ahi. Hiche chun tuni hin, nana het jong himai thei, nana het lou jong himai thei, nana gelkhoh jong himai thei, nagelkhoh lou jong himai thei ahi. Ahivang pa khat hina kasei nom chu ipi ham iti ahile, Pathen in gou, tonsot gou dinga eipeh u ichateu hi, huhhinga aum umlou hechen u hitin, aum nailouva, huhhingna nei nailou ahiuva ahile, phat kilem petcha hin, huhhinga um theina ding lampi sempeh ute ti hi, Pakai mina katem nom ahi. Hiche khatna kasei nom in ahi. Ajeh chu Christa neilou hinkho kiti hi, achih diu, athep diu, ijat in dei u hitin, Calcutta, Delhi, Bangalore, hoilai laiya sum le pai tampi sengin ichateu koi jong leu hen, Christa neilou ahiuva ahile, sopite, aumna mun jouseu chu amaho dinga danger ahi. Accident to theina ngen ahi bouvin ahi. Hiche pa hi gelkhoh u hite. Hijeh a chu Sam lekhabu jihpan, insa Pakai pan loule, insa hon panna bei a sa u ahi. Khonga pa Pakai pan loule, mohseh a jan a khovah ahi ti pa hi, amohseh ahipoi, dihchet ahi nahi. Pathen pan louna hinkho kiti vang hi meaningless ahi. Hijeh a chu Thuhilpa lekhabu jong khu ve leu chun, nipi noiya thil kibol jouse hi panna bei jeng, panna bei jeng ahi. Vanity of vanity ati nahi. Huilhoh mang thei bep ngen ahi. Ahile, tunia eihon, nipi noiya, in le lou isem uva, sum le pai ihol uva, ichateu lekha isimsah uva, Pathen ihou jong hi panna bei hita. Ipi dinga Thuhilpan, nipi noiya thil kibol jouse panna bei jeng, panna bei jeng ati ham? Solomon lengpa phat lai philosophy khat chu ipi ham iti ahile, nisa noi langa hin Pathen aumpoi, nisa chung langa hin Pathen aume ti ana het u ahi, ana tahsan u ahi. Hichea thungai hon ahet thei ding uva chu, nipi noiya thil kibol jouse hi aboncha panna bei jeng ahi tia seina chu thil dang ahipoi. Pathen panglouva thil kibol jouse hi meaningless ahi, aphachom aumpoi, tina Solomon lengpa hin thu ana hil ahi. Upa khat in, Pathen thusei ho jong hi, naketdoh seu le Pathen apan lou le ima hithei poi nati jing kei uvin, Pathen panna louva thil khat kabol ding ahi. Kaplhenga saphe chu alui lha, vetao, vetao, Pathen panglouva kalui lha ahi, tia lui lha. Tahi Pathen panglouva vutdul a kahin go kit ding atin athol lou. Aloidoh kit in tahi Pathen panglouva kavohbut ding ahi, atin avohbut in. Ana vohbut jou phat in, pong a bu akithuh in, tahi Pathen panglouva saphe le bu kame ding ahi atin. Aga neh got laitah le, a-eh ahung soh e ati chu. A-eh ahung soh in latrine a a-eh tha che kah in, ahung lhun kah in uicha le abon in ana ne chai tai. Na. Minute 10 kah jeng a chu Pathen apan lou le, neh dinga kikoi sang chu kine thei lou ahi chu. Hia chu Christa neilou sanga thil khoh dang aumpoi ka inkote. Hiche hi gel khoh u hite. Ani channa a chun, bung 18 chang 10 na chu ivet na hile, kihong pha uvin, hiche neocha ho lah a khatcha jong nahsah mo hih un. Ijeh inem itile kaseipeh nahiuve, avantil teuvin vana um kapa mai chu amu jing uve. Ipi aseina hidem? Chapang neo ho hi nahsah mon bol hih uvin, chingthei uvin. Ipi jeh inem itile vana avantil teuvin vana um kapa mai amu jinge, ati chu ipi aseina ham iti ahile, Pathen in chapang ho angailu in, hiche angailut chapang ho achingtup ding le vengtup dingin Pathen in vantil khat cheh angah dingin akoi ati chu. Hia chu chapang nahsah mo hi akibol teng le, amaho chinga kingense vantil ho chun Pathen koma report ape jiuve, tina ahi. Hiche jeh chun chapang neo ahi nai tin nahsah mon bol hih uvin, ati ahi. Eiho lam hin chapang neo ho kichepna kinei chu. America ho khu la val kit, eiho la kival kit. America kaga che a chu, mipa khat in achapa khat hita hi aga be ahile, police ho phone call abol a, apa chu ahung met uva jail a koi chu. Kalunghang ahi chu, thil kibol chu. Val behseh e. Eiho lang la chapang right kiti hi holecha kiti kit lou. Ija jong kigel kit lou. Ahivang Bible in asei vang chu nahsah mon bol hih uvin ati. Itobang ham nahsah mo bol kiti. Vetsahna dingin, numei chapang khat hin, anu koma hin, He nu, naosen hi, naosen ho hi hoiya hung kondoh hiuvam tin adong e ti chu. Anu hin, kopi kah a hung doh. Chuchu nahsah mo abolna hi chu. Ahung dohna chu sei jong chu sei hah khat na ve. Hijongle, ajeh khat na sei ngai e chu. Numei jun thahna hung doh e ti jongle, hithei kom hi chu ana di chu. Ahivang kopi kah ati le, mi chapang kho helou chun, kanu nasei hi adih e ati chu. Hia chu khovah kal ngah le la um. Anu le apa tho masang khovah thenthen a thouva, hona kopi kah ho, ana kau hita chu. Ana kau a, ana kau, ana kau, chapang naosen ana kihol le, mulou, akau, akau le, anu ahung thodoh a hi, hona vena ahile, kopi chu thang hen hun jing ana hita chu. Nadon thina bol a kopi jouse ta chu nakau ham. He nu, nangin naosen ho hi kopi kah um ahi nati, naosen kakihol ahi, ati chu. Sei ding umlou chu. Janlhah a mu chitu ga chu jingkah a kilo peh hita chu. Na, koi amo ding. Anahsah lou jeh a chu, hiche ga chu kilo. Pasal chapang khat jong hin apa hi question abol e ti chu. Chapang neo ho question hi het hahsa tahtah um thou ahi chu. He pa, vanleng khu itia ging ham ati. Apan alha um ji e. Ahile he pa, vacha khu alha um a itia ging lou ham. Khuchi tile ganhing hi chu la. Ahile he pa, thoukang khu ganhing a len le ging kit iti dan. Chapang lon thina phat kisei. Answer het lou chu. Ahivang hiche chapang neo ta nahsah mo abol vanga chu kati na. Achapa chun, a question pa chu, apan ahet lou chu. Hia chu hetlou donbutna phapen tah chu. Adih lou lou answer chate seipeh sanga chu, ken jong kahepoi bou, ahethem ho dong hite ti ngai ahi chu. Na, Hijeh chun ihelou sasa, adihlou khat ichate answer peh kiti chu chapang nahsah mona ahi. Pasal chapang khat jong hi mi neo lai le hin, thil ahet nom u chu chapang neo ho hin. Apa hi tolou a kon lhon le lampi a hi ajun suh e ti chu apa hi. Ajun athah le vei jong hi asen dan chu. Achapan question ahin bol tai ti chu. He pa ita, najun nathah vang navei jong nasen ham? Go, van a kithin le go ju ngai na. Avei sen chu van thin ta te ka. Ajun thah chu go ju ta te ka. Answer dih ham si chu. Hilou chu. Adih ta chu le kajun kathah kakisen le kavei jong kahin sen. Ai ti di dan chu. Na. Ahilou be kana lon. Hiche ho chu chapang nahsah mo dan ahi. Chingthei uvin. Chapang hi adih thutah sei. Ti hi Pakai Jesu Christa matah in eihil nau ahi. Chule thumchanna kit na hin, bung 18 chang 6 chu ivet na hile, kipelsah lou ding ati chu. Koi hijongle keima eitahsan hiche neocha ho lah a khat kipel lhuhsah chan chu, angong a sumhei song lentah kikhai hen, twikhanglen thuhtah sung kilhah lut le ama dingin aphajo. Hiche meaning chu ipi ham iti ahile, chapang khat kipel lhuhna hinkho naman sangin, kithidoh le chun aphajo tina ahi chu. Sumhei song kiti chu song tum ahi kati. Meilhei hon chakri tiu hui di ha. Hiche pa khu angong a khai di. Na. Twikhanglen thuhtah sung hi kit nalai. Hiche va chu angong a khao kikhia sumhei song chu toh akilhah lut tha ahile chun, avel a itobang in twi jap them jongle kati na, vatot tobang jongle ahung doh na di chu upai umlou, kinep umlou. Thi teitei di tina chu. Hijeh chun chapang neo kipelsah kiti hi Bible in nasatah serious tah a ala ahi. Ahile chapang neo kipel lhuhsah thei, itobang a kipel lhuhsah thei ham ti hi lam thum a ikipel lhuhsah thei u ahi. Number 1 na chu ahile, apha hena a seipeh lou chu kipel lhuhsah khat ahi. Example khat in sei nge. Geljang hitam, hoila, Geljang hila kilom e. Happy Valley koma Evangelist Lamthang kiti khat um a chu. Akho vang seida tang kati. Kho khat na hi Pathen thusei a kaga che khom lhon chu. Hiche phat lai tu mi guest house a umlou. In a kihom ji chu Pathen thusei a che. Kei mun khat na ilhunsah, ama chu achom a lhunsah. Alhunna te hi, achateu hi lang ahi chu. Hiche hi in jong kituh kha hi chu. Ning kitel a um thei da um chu. Ache achate ho hin, mol ala uva, chekot po sut pi. Na. A mol ala uva, pil po ho. Ahi, aning kitel tel a bol u le khat pa hi. Vo ding la mi anu apa masanga tale nu mosa. Vo la vo nom chu. Chia hi anu tui khaiya che kah hi abol kit nu le. Tu chu va chan se, van be ta. Pu lho khong bong ta na. Ahung lhun phat na, "He no, oja pu nati pa khu ni boi," ti le. Anumei nu chun, ipi asei kit nam iti ahile. Gamhoise oja hi a, gamhoise Pathen thusei a ta chu kho ham ati kit chu. Khet pa en ni lou a na nung jam ta chu. Hiche ho bang chu, achate ho chu, athilbol u chu apha poi ti pa chu aman ahetsah a, apha chu ahil ngai hi chu. Na, boi hiche ho chu, Meljin i in a hung lhung a ti chu nakibol ngai poi. Hitia chu nabol lou ding ahi, ati ngai chu. Hil louva koi ahile evangelist pa chutia chu abol kha u chu. Dihtah sei ahile hiche chu anu in achate akipelsah tina ahi chu. Hiche ho hi hetthem ngai ahi chu. Kei jong mun chom chom a Pathen thusei a na kiche hi a, ka thilto hi tam tho ahi chu. Abang loi chu i vetna le an nehna ngam jong hilou chu. Mun khat a ka lhunna chu acha khat i thapi u na. Ahile chate hi ni kibong dit dit um intin, sangkhol jong alou, anap lhon chu, hung chol lha chen cheng a, hung chol lha, hung chop lhon la tum ji. Akhot nai ta, ahi tin thi lhon le, hilang jong, hilang jong, i vet gal a panga i vet le, nemul tabang a hung kin. Oi po jong cha jin kai ngeng ung jin, akhot teni hilang teni jong chu, anap athi thina chu vom jing ahi chu. Kidah dah um jing chu. Ahile an neh ding hung hita. An neh ding hung hi phat na hi, kei jong ka ginmo thim ta chu. Teni hin ipi ham khat vang hin bol teni. Ti hi ka ginmo ta chu. Ajeh chu lang jong lang lhon. Nen jong nen kit lhon. Ei, mit hi phatea kisina hile dihlou ding. Anu in Pathen henga an nehna taona in. Kei jong kigingsa ka khut na tao ta. Ka bol a. Ka mit ka sin vanga chu kising cha thei lou. Dangva kilkil thima ka ha. Ta ka vet le khut khat ta hung lut chu. Ka khut ti pei ding le. Na ka kipei ding. Hiche ho chu nu le pa ten umchan hil ngai ahi chu. Na. Hia chu apha he a seipeh lou. Apha he a hil lou. Apha he a phoh lou. Hiche chu chapang kipelsahna khat ahi chu. Abana ani channa hi, nilhah khat in jong ka sei ta. Chate vetjui thei a hinkho akiman lou ahile, amaho kipel lhuhsah kit e. Ipi jeh ham itile child psychologist khat in hitin asei e. Nu le pa ten chate bol hih in, ne hih in, che hih in tia ihilna pau hi, jalah a 25% bou alah thei u ahin, amavang 75% hi nu le pa te umchan pa hi akopi u ahi ti chu. Ibol jouseu hi amahon aphapen a ahet u ahi. Chuti ahile minu mipa te hi, ichate vetjui thei a hinkho iman lou uva ahile, eiho umchan phalou pa chu amahon ahin jom teng u chule, chate kipel lhuhsah ihi kit u ahi. Chule athumna le achaina a chu, thilse bol dinga lamkai, ahiloule tilkhou. Hiche jong chu chate kipelsahna ahi. Mi louva changmai galou in, ahiloule mi a cha gajep lih in kiti ho. Aphalou bol dinga tilkhou. Na, hiche ho tobang chu chate kipelsahna ahi, ati ahi. Hia chu chutobanga chapang neo ho kipel lhuhsah ho chu ahin sangin kithidoh la phajo ati chu. Asei khoh dan dan chu ajeh umlou. Chule, alina kasei nom chu Matthew bung 18 chang 19 na chu vekit leu. Tahbeh a kaseipeh kit nahiuve, leiset chunga hin nalah uva mi ni lungkhat tah a thil thum neiya tao lhon ahile, athum chan u chu vana um kapan abulhit peh diu ahi. Chate nu le pa ten taopeh angai. Taopeh ding ahi. Hiche taopehna ding chungchang thudol ahin, kei kalungthim hoitah khat chu ipi ham itile, Doctor Theodore William kitipa hin, Calcutta Catholic Convention a Pathen thu asei chu. Hiche Bible chang hi aman hilchen sermon apeh chu. Ipi ti asei em itile, vannoi mun chom chom a Pathen thusei a kachen ahi. Minu mipa ten achate taopi ding neihung kou, eihung kou jiuvin. Kei jong kaga chen kaga taopi ji. Ahivangla tunia ken kasei nom vang chu, ichate Pathen thusei ho kouva taopi hi aphamo vang ahipoi. Ahivangin aphapen vang ahipoi ti chu. Aphapen tah chu ipi ham iti ahile, nalah uva mi ni ati hi, khatpa hi inneipu ahisah in, khat inneipi ahisah in ahi. Inneipu le inneipi chu nilhah seh a, achate dinga min chepha a Pathen henga ataopi lhon ding ahi. Hitobanga kitaopi jing chate ho chu vannoi chonsetna la mangthah aumpoi, ati. Hichepa hin nasatah in kalungthim akhoiyin ei, kahin koi. Ipi jeh ham itile, kachapa Lalboi kageldoh in ahi. Ama jong chapang neocha ahi nalaijin ahi. Hiche laiya chu New Pomsang a kana um u ahi. Chapang cha ahi nalai. Ipi jeh a kalungkham ham itile kachapa Lalboi dinga kana lungkham na hi. Ama hi alouchal dan, athunun lou dan chu kidang chu. Hampala khat na kap intin, ajole thousi vaisi chenai khat in pen inte tia, iga dopdoh a ngim laiya tun na hi jong le nom lou chu. Nungche a hampala akana mama chu ga kap chai chu. Hichepi hi hung len hen lang, hiche ajom ding hile i kiti ding ham ti hi kalungthim a kapohnat chu ahi nahi. Ahivang Theodore William in hiche thu ahin sei kajah chun kalungthim a hin nasatah in kakipah in. In langa che a, ka inneipi koma share bol a, chate a dinga taokhom ding ti kathanom lheh jeng in. Summer vacation chuti kahung kilhauvin, kahung lhun lhun in ka inneipi koma kasei in. Kachate amin chepha in nilhah seh in kahung tao pan lhon in. Kahung tao, kahung tao lhon in. Tuni chan gei hin katao jom jing nalai lhon in. Ahile Pathen lungsetna jal in, kachapa Lalboi, i hung ti ding ham tia kana lunggimna pa chu Pathen lungset in tunin, keima khonung jui in ahung pang in, tun Kuki Baptist Convention sunga Pastor in hung pang tan ahi. Pathen kathangvah in ahi. Hiche hi ken kapuithem ji ahipoi. Amavang Pathen in kataona lhon hi donlouvin akoipon. Hilai muna kitepna bang bang ahin, athum chan uva na um kapan abulhit ding ahi ti pa hi keini taona jong eibulhit pi lhon in. Hiche jeh in Pa Pathen thangvahna kape. Hijeh chun tunia pate ho jouse koma jong challenge kabol nom ahi. Ichateu aphat ding idei uva, amit ding idei uva, Pathen thu toh kitoh a hinkho man diu idei uva ahile, iji toh kilungtoh tah in nilhah seh in, amin chephan taopeh jing ute ti hi Pakai min in katem nom kit un ahi. Bank a sum chu cheng khat cheng ni a ikhol, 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 ikhol a ahile, ahung tam teng le thil len khat akichohdoh na thei bang in, chate a dinga itaona pau hi, khatvei nivei nataona lolhing dingin vang mo gel hih in. Tao kiti chu nang bol ding ahin, eiho bol ding ahin. Nataona asang ding vang chu Pathen mopohna ahi ti hen lang, nachate a dingin amin chepha in Pathen henga taopeh jing ute ti hi tuni lha pate koma kasei nom ahi. Hicheng point li chu tunia inchen insung semtupna dinga chate kiti hi semtup angaijin, chate semtupna dinga point li kasei pa hi melchih u hitin, a practical a tohdoh tei dingin pan lau te ti hi Pathen mina katem u ahi. Kasei ho hi a theory a het ding maimai a kasei ahipon, a practical a ibol uva phatthei ichan diu kinepna jal a kasei ahi. Pathen in athu iseidoh khamkham u, ibonchauva dingin phatthei boh tahen. Amen.